Asosiasaun Halibur Defisiente Matan Timor-Leste, AHDMTL, asina akordu ho Autoridade Munisípiu Manufahi kona-ba oferese rai patrimóniu administrasaun munisípiu atu harii sentru formasaun. Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste fó sai planu harii sentru formasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha edifísiu AHDMTL Manleuana, Dili, sesta loron 21 fulan Outubru tinan ne'e. Tuir Carceres Arcatura, husi komisaun organizadora, iha loron 29 fulan Jullu liubá, Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste asina akordu ho Autoridade Munisípiu Manufahi atu oferese rai patrimóniu administrasaun munisípiu nian ba AHDMTL. Fatin ne'e bele loke sentru iha munisípiu Manufahi hodi akumula ema ho defisiénsia matan, eleva kapasidade pesoál. Ita-nia asuntu maka Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste, AHDMTL, iha dia 27 de julho de 2022 ne'ebé maka halo asina akordu ida ho Autoridade Munisípiu Manufahi, ne'ebé maka hodi oferese rai patrimóniu administrasaun munisípiu ninian ba Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste. Entaun, fatin ne'ebé maka intensaun husi Autoridade Munisípiu Manufahi oferese ba AHDMTL maka oinsá atu AHDMTL bele loke nia sentru ida iha Manufahi, hodi bele akumula ema ho defisiénsia matan, atu nune'e bele eleva liután atividade AHDMTL nian, hodi besik liután ba ema ho defisiénsia iha munisípiu Manufahi. Prontu. Entaun haree ba ida-ne'e maka AHDMTL mós lakohi atu husik kle'er de'it oportunidade sira hanesan ne'e. Entaun AHDMTL mós presiza duni fatin sira hanesan ne'e para atu lori, hakbesik liután atividade AHDMTL nian ba ema ho defisiénsia. Entaun AHDMTL presiza halo konstrusaun ba fatin sira-ne'e. Entaun AHDMTL mós iha difikuldade ba finanseiru atu harii sentru formasaun ba ema ho defisiénsia. Aleinde ne'e, Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste mós organiza hela atividade fundraising ida ho tema Konsertu Palku Inkluzivu Promove Talentu Foin-sa'e. Ne'e maka oras ne'e daudaun, AHDMTL organiza hela atividade fundraising ida. Fundraising ida-ne'e maka ho nia tema Konsertu Palku Inkluzivu Promove Talentu Foin-sa'e. I liuhusi fundraising ida-ne'e maka ita mós servisu hamutuk ho artista timoroan sira, kuaze iha 20 resin, sei apoiu ita ba eventu fundraising ida-ne'e. Atu asesu fundraising ida-ne'e, AHDMTL fa'an billete ho folin entre dolar amerikanu 2 no dolar 10. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.